Deniz kestanelerinin ayakları yokmuş gibi görünse de aslında yürüyebiliyorlar. Peki nasıl? Gövdelerinin altında bulunan yüzlerce tüp ayağı sayesinde. Bu tüp ayaklar, içlerindeki su basıncıyla çalışıyor. Yani deniz kestaneleri suyu kullanarak hareket ediyorlar. Tıpkı küçük vakum pompaları gibi tutunuyor, kayıyor ve yavaş yavaş ilerliyorlar. Çok hızlı değiller ama oldukça güçlüler. Dikenleri ise onları korumak için hazır bekliyor. İşte minicik tüp ayaklarla büyük işler başaran deniz kestaneleri. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer içeriklerimizi görmek için abone olun ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yorum yaparak bize destek olun.